Joie. Comme traverse parfois le ciel un oiseau que l'on n'attendait pas et que l'on n'identifie pas aussitôt. Mais passé par l'esprit, et m'a donné lui aussi de l'étonnement. Je crois que d'abord, une rime est venue lui faire écho. Le mot « soir », non pas tout à fait arbitrairement, parce que le ciel était à ce moment-là brillant, léger et précieux comme il l'était. Faisait penser à d'immenses bannières de soie qui auraient flotté au-dessus des arbres et des collines avec des reflets d'argent, tandis que les crapauds, toujours invisibles, faisaient s'élever du fossé profond, envahi de roseaux, des voix elles-mêmes malgré leur force comme argentées, lunaires. Ce fut un moment heureux, mais la rime avec joie n'était pas légitime pour autant. Le mot lui-même, ce mot qui m'avait surpris, dont il me semblait que je ne comprenais plus bien le sens, était rond dans la bouche, comme un fruit. Si je me mettais à rêver à son propos, je devais glisser de l'argent, la couleur du paysage où je marchais quand j'avais pensé tout à coup à l'or, et de l'heure du soir à celle du midi. Je revoyais des paysages de moissons en plein soleil, ce n'était pas assez. Il ne fallait pas avoir peur de laisser agir le levain de la métamorphose. Chaque épi devenait un instrument de cuivre. Le chant, un orchestre de paille et de poussière dorée. Il en jaillissait un éclat sonore que j'aurais voulu d'abord un incendie, mais non, ce ne pouvait être furieux, dévorant, ni même sauvage. Il ne menait pas non plus à l'esprit d'images de plaisir, de volupté. J'essayais d'entendre mieux encore ce mot, dont on aurait presque dit qu'il me venait d'une langue étrangère ou morte. La rondeur du fruit, l'or des blés, la jubilation d'un orchestre de cuivre, il y avait du vrai dans tout cela. Mais il manquait l'essentiel, la plénitude. Et pas seulement la plénitude, qui est quelque chose d'immobile, de clos, d'éternel, mais le souvenir ou le rêve d'un espace qui, bien que plein, bien que complet, ne cesserait tranquillement, souverainement, de s'élargir, de s'ouvrir, à l'image d'un temple dont les colonnes ne portant plus que l'air ainsi qu'on le voit aux ruines, s'écarteraient à l'infini les unes des autres sans rompre leurs invisibles liens. Ou du char d'Élie dont les roues grandiraient à la mesure des galaxies sans que leur essieu casse. Ce mot presque oublié avait dû me revenir de telles hauteurs comme un écho extrêmement faible d'un immense orage heureux. Alors, à la naissance hivernale d'une autre année, entre janvier et mars, je me suis mis non pas à réfléchir, mais à écouter et recueillir des signes, à dériver au fil des images, comprenant ou m'assurant paresseusement que je ne pouvais faire mieux, quitte à n'en retenir après coup que des fragments, même imparfaits, peu cohérents, tels, à quelques ratures près que cette fin d'hiver me les avait apportés, loin du grand soleil, entrevu. Philippe Jacotet, Pensée sous les nuages, le mot joie.